Үтүө күнүнэн киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин дьоно-сэргэтэ, тапталлаах Аммабыт олохтоохторо! Бүгүн мин Таҥха ыйынан эһиэхэ таҥхалааһын туһунан кыратык сэгэтэн кэпсиэҕим. Тохсунньу ыйа Таҥха ыйынан билэбит. Ол курдук Тохсунньу 14 күнүттэн 19-угар дылы ойбонтон сүлүкүүттэр тахсаллар. Аан бастаан сүлүкүүттэр үлэһиттэрэ, хамначчыттара тахсаллар диэн саха итэҕэлигэр кэпсииллэр. Кинилэр эргэ өтөхтөргө тиийэн сиппийэн, ыраастаан дьиэни-уоту бэлэмнииллэр. Онтон саамай кырдьаҕастара дьахтар, оҕо-уруу тахсаллар диэн. Кинилэр оҕус сыарҕатыгар олорон айаннаан тиийэн, бу кэмҥэ ол эргэ өтөхтөргө олохсуйан, кэмнэригэр биһиги таҥхалааһыны таҥхалыылларын билэбит дии. Ол курдук бу тохсунньу ыйга кэргэн кэпсэтии көҥүллэммэт, уруу тэриллибэт уонна малааһын ыытыллыбат диэн уруккаттан өйдөбүл баар. Бу кэмҥэ айдаарыа уохтааххын, чуумпутук сылдьыахтааххын, туох барыта иһийэр, тоҕо диэтэххэ ууттан Ойбонтон уу абааһылара тахсаллар диэн саха итэҕэлигэр кэпсэнэр. Ол курдук бу сир хайыта барар кэмэ буолан кинилэр оннук тахсаллар диэн. Онон бу кэмнэргэ былыр былыргы сахаларбыт, өбүгэлэрбит алаас алааһынан олорон бу кэмҥэ инникилэрин тымтыктанан Ыалы хайдах туоруулларын, хайдах сылдьалларын билгэлэнэр үгэстээхтэр эбит. Таҥха кэмигэр уонна эппитим курдук таҥаһы сууйан таһырдьа ыйыахтааххын. Тоҕо диэтэххэ киһи кута барсар диэн. Уонна оттон өбүгэлэрбит бу кэмҥэ хүрүкүүттэртэн көмүскэнэн дьиэлэрин түннүгэр, ааныгар, хотонноругар, далларыгар кириэс ууран маннык харысхал бэлиэ туруораллар эбит. Онон оттон санаан көрдөххө сэттээх-элээннээх ый диэн эмиэ өйдүөххэ сөп. Бу Баһылайап эргэ Саҥа дьыл диэн буолар бүгүн оруобуна тохсунньу 14 күнэ. Бу күн буоллаҕына таһырдьа таҥха иһиллэммэт. Ол эбэтэр буоллаҕына оттон кутталлаах диэн этэллэр, ол оннугар дьиэ иһигэр таҥхалыыллар. Онтон Кириһиэнньэҕэ сүлүкүннэр киирбиттэрин кэнниттэн 19 чыһылаҕа Уубут ырааһырар, ол аата сибэтиэй уу буолар диэн билэбит. Айылҕа бу дьикти көстүүтэ буолар. Бу күн дьоннор ууну хаһааныахтарын сөп, эбэтэр буоллаҕына кыайан хаһааммат дьон дьиэлэрин таһыгар ууну, мууһу уулларан уонна олбуорга таһааран ууран эмиэ освети гынан өлбөт мэҥэ уутун эмиэ оннук оҥостон туттуохтарын сөп. Бу уунан эбиһээтинэ былыр сууналлар эбит, арчыланаллар эбит. Оттон биһиги билигиҥҥи кэмҥэ бу уунан туттабыт, иһэбит, эмтэнэбит, барытыгар туһалаах, сылы быһа сытыйбат, бэйэтинэн ып-ыраас турар, баастарын, үүттэрин соттуохтарын сөп уонна оттон киһи санаатынан көмөлөһөр буоллаҕына барытыгар туһалыыр диэн өйдөбүл баар. Фольклор материалларыгар бу таҥха хаан дьылҕа уонна билгэ хааны кытта тэҥҥэ туталлар эбит. Айыылартан биирдэстэрэ Таҥха хаан киһи дьылҕатын тугу этэрин айылҕа бу дьикти кэмигэр билгэлэнэн инникилэрин торумнаан көрөллөр эбит. Онон Таҥха дьылҕа таҥараларыттан биирдэстэрэ саха киһитин оҥоһуутун билгэлиир итэҕэлэ буолар. Киһи төрөөтүн кытта таҥхата түһэр дэнэр. Дьылҕа хаан киһи төрүүр, өлөр. болдьоҕун аныыр эбит буоллаҕына, Таҥха Хаан олоҕун үтүө-мөкү, түһэр-тахсар уонна да атын сүрүн түгэннэрин быһаарар. Ол барыта үөһээ халлааҥҥа суруллан бэлиэтэнэр. Дьэ, онон биһиги бу мин эһиэхэ кыратык кинигэлэри сырдатыаҕым. Бу Алексей Алексеевич Кулаковскай Өксөкүлээх Өлөксөй «Научные труды» диэн кинигэтигэр манна Верование Якутов диэн этнографическай үлэлэригэр уонна фольклор материалларыгар сүрдээх сиһилии ити туһунан ааҕыаххытын сөп уонна манна былыргы таайыылар ханнык билгэлэри туттар ньымалар уонна оттон араас туох бобуллар туох эмиэ баар буолла дии түктэри дьайыылаах холобура ити Билгэлэнэргэ урут тугу тутталлар эбит буолла бөлүөһэ сүүрдүүтэ, киһи уҥуоҕар тахсан киһи уҥуоҕа миинэн олорон эмиэ билгэлэнии игин диэн итини барытын быһаарыылара бүтүннүүтэ бу манна баар, ол билигин туттуллубаттар. Остуол холобура хаамтарыыта игин диэбит курдук. Ити урукку билгэлэниилэргэ киирэллэр буоллаа дии. Онон маны аахтаххытына сүрдээх ону сиһилии билиэххит. Онтон бу Николай Алексеев суруйбут «Традиционные религиозные верования якутов» 19 уонна 25 үйэлэргэ суруллубут сүрдээх научнай хабааннаах эмиэ бу маннык биһиги өбүгэлэрбит итэҕэллэригэр олоҕурбут үлэлэрэ киирдилэр. Уонна биһиги билэбит Тэрис диэн Лазарь Афанасьев Айыы үөрэҕин суруйбут кинигэлээх киһибит үрдээх элбэх үлэлэри хаалларан барда. Ол курдук Айыы үөрэҕин таһынан бу Итэҕэл тылдьыта диэн кинигэ саҥа тахсыбыта. Манна сүрдээх элбэх тиэрминнэр бааллар. Биһиги маны биллэхпитинэ эмиэ интэриэһи үөскэтиэ. Ону таһынан бу биһиги тулалыыр иччилэрбит элбэхтэрин эмиэ билэҕит. Бу иччилэр тустарынан барыта манна киирдэ бу кинигэҕэ. Ол курдук ата биһи билэрбитинэн тыа иччитэ баай барыылаах Байанай диибит, уу иччитин Күөх боллох тойон диибит, дьиэбит иччилээх, хотоммут иччилээх, иччилэр сүрдээх элбэхтэр бу айылҕабытыгар. Онон маны аахтаххытына эмиэ сиһилии билиэххит. Оннуттан бу Бравина Розалия Иннокентьевна диэн биһиги учуонайбыт, биллэр эмиэ этнограф, сүрдээх элбэх үлэлэрдээх, доцент, СВПУ преподавателэ, Кини «Киһи уонна дьылҕа» диэн уонна «Киһи уонна төлкө» диэн кинигэлэрэ эмиэ сүрдээх интэриэһинэй. Бу барыта таҥханы кытта сибээстээх кинигэлэр буолла дии. Дьылҕа хаан, Билгэ хаан уонна Таҥха хаан диэн бары суолталара биир курдук. Онон манна сүрдээх интэриэһинэй эмиэ кини материаллары суруйар. Ону таһынан Күн куйаар Куйаарыма диэн айылҕалаах, сүрдээх айылҕалаах эдэр кыыс олоххо олорон ааспыта. Кини буоллаҕына оттон маннык кинигэлэри биһиэхэ суруйан хаалларда. Бу Дуорайар дүҥүрүн дуораана диэн бэйэтин туһунан кинигэ уонна бу Ромнаттан бу билгэлэнэргэ бу таҥхаҕа аналлаах кинигэтэ Арый Арчылан Билгэлэн диэн кинигэтэ эмиэ бу сүрдээҕин туттуллар уонна интэриэһи тардар кинигэ. Маны таһынан Сулус оҥоруу төлкө диэҥҥэ бу киһи оттон ханнык ыйга, ханнык чыһылаҕа, ханнык сылга төрөөбүтүнэн оттон эттэххэ гороскоба бүтүннүүтэ манна сурулла сылдьар уонна сахалыы өйдөбүлгэ биһиэхэ ордук чугас диэн сыаналаатым. Маны эмиэ туһаныаххытын сөп. Уонна оттон бу таҥха таайтарыылаах таҥха диэн кинигэҕэ сүрдээх үчүгэйдик таҥха туһунан барыта мунньуллубут материаллар бааллар. Биһиги урукку өбүгэлэрбит үгэстэриттэн саҕалаан таҥха ханнык таайтарыылар бааллара уонна таҥха туһунан араас олоххо буолбут түбэлтэлэр уонна аныгы урукку таҥхалыыр үгэһи быһаарар эмиэ манна интэриэһинэй материаллар киирбиттэр. Холобура, бу саха литературатыгар ити эппитим курдук уонна өссө таҥха туһунан Анипедит Иванович Сопронов Алампа кэпсээнигэр ааҕыаххытын сөп, Дьүөгэ Ааныстыырап, Елена Слепцова-Куорсуннаах уонна Атын өссө айымньыларга эмиэ бааллар эбит. Онно буоллаҕына бу былыр таҥхалааһын билгэ таайыы көрүҥэ элбэҕин өссө билиһиннэриэҕим. Холобура, урут өссө ойбон иһиллээһин диэн баар. Ойбон иһиллээһинэ бары билэргит буолуо. Ойбоҥҥо киирэн чуумпутук олорон суорҕанынан дуу, таҥаһынан дүбүрүнэн баран ити сүлүкүттэр кэпсэтиилэрин иһиллииллэр эбит былыр. Хаары сиидэлээһин диэн баар. Маны оттон сэргэ таһыгар хаары сиидэлээн, эрдэ бэлэмнээн баран киирэн утуйан хаалаллар уонна аасыныгар тахсан көрдөхтөрүнэ, бу сиидэлээбит хаардарын үрдүгэр араас суоллар хаалбыт буолуохтарын сөп. Сылгы дуу, ынах дуу, ыт дуу, чыычаах дуу, кутуйах дуу, ону эмиэ бэйэлэрэ итинник билгэлииллэр эбит бу сыл туох буоларын. Остуол сүдүтүн эппитим, остуол сүдүтүн билин мэнээх туттубаттар, бу сүрдээх хатыыр эрэ киһи туттар уонна сүрдээх сэрэхтээх буолар. Этэрбэс хаамтарыыта диэн баар, бүргэс сүүрдүүтэ, түөрэх быраҕыы, хаартынан сэрэбиэй. Хаартынан сэрэбиэй биһиэхэ сахаларга нуучча кэлиитин кэлиититтэн ыла үөдүйбүтэ уонна билин сүрдээх интэриэһи тардар эбит. Ону маны хааттынан сэрэбиэйдиир дьоннор эмиэ туспа дьарыктаах, айылҕалаах, бэйэлэрэ билэр дьарыктара буолар. Онтон уоннаттан сахаҕа туох диэн баар, сиргэ түспүт сэрэбиэй окко түспүт оҥоһуу диэн былыр сахалар оҕолорун оттон окко төрүүллэр буоллаа дии саха дьахтара. Ол иһин буоллаҕына ол эн түөрэҕин хайдах түспүтүнэн олоҕун салаллар диэн. Уонна ыра ытыска, төлкө түөскэ диэн этэллэр. Хайдаҕын да иһин ыра санаа киһини кэрэҕэ сирдиир, онтон өрүү кэриэлийэ, куһаҕаны ыраланар, быһа этинэр буоллаххына иһин биир оттон бу куһаҕанынан кэлэр диэн этэллэр эбит. Сирдээҕи олоххо саха киһитэ үрдүк айыылар тугу өлүүлээбиттэрин, чаастаабыттарын ылыныах тустаах диэн. Уонна бэйэтин бу сирдээҕи олоххо аналын булуох тустаах, дьылҕаҕа бас бэриммэккэ, сүүрүк хоту устубакка, ыараханы-куһаҕаны кытта сөпсөспөккө, мүччү-хаччы көтөн, үтүө санаанан сирдэтинэн, олох дьолун уһанар аналлаах. Онон күндү доҕоттор, дьоммут таҥхаҕыт этэҥҥэ аастын, дьолу, үөрүүнү эрэ түстээтин диибит. Уоннаттан бу олохтоох ааптар саҥа хоһоонунан түмүктүүбүн. Олохтоох ааптар Дария Васильева Амма Даайыс бу күннэргэ таҥха туһунан саҥа хоһоону айда. Халлаан хайдах эрэ ордук хараҥара баһыйар. Киһи кута туохтан эрэ күлүгүрэ лүҥкүрэн, дьиксиннэрэр, дьаарханар, дьикти түүнэ бүрүүкүүр. Таҥха кэмэ ааттанан чуҥнуур, таҥара чугаһыыр. Күлүк буолан көстөллөр, кэлэр кэскил кэрдиистэрэ, төлөнтөн төлө көтөллөр, төлкө сорох түгэннэрэ. Аар айылҕа саханы саатата, таабырын гына таайтара, таҥха хаан таҥаратын анаан-минээн айдаҕа.